Liigume nüüd edasi ettevõtlusvaldkonda ja järgmisena astub teie ette Liina Laas, kes on The Better Fundi asutaja ja partner. The Better Fund on riskikapitali fond, mis investeerib varases faasis ettevõtetesse, millel on vähemalt üks naisasutaja. Tere, Liina! Nagu ma juba sissejuhatuses ütlesin, siis see fond, mida sa juhid, selle eesmärk on investeerida just nendesse ettevõtetesse, kus on vähemalt üks naisasutaja. Just nii. Kui palju see kõik sai alguse sinu enda isiklikust kogemusest, et sa nägid, et peab naisi rohkem toetama? Just see juhtuski niimoodi pigem orgaaniliselt. Mainin ära, et me oleme praegu investeeringuid kaasamas, et me ei ole veel investeerimisvalmis. Aga asi juhtus nii, et umbes aasta tagasi oli jälle kuskil Postimehes uudis, et Eesti on number 1 Euroopas soolise palgalõhega. Ja mis seal ikka vaatad siis seda uudist ja mõtled, et miks. Ja sealt hakkas asi kuidagi veerema, hakkasin rääkima inimestega oma tutvusringkonnas, üritasin aru saada, kus meil see probleem on, sest kui me vaatame just startup-valdkonda, siis me oleme väga edukad. Me tulistame välja rohkem ükssarvikuid kui ükski teine riik maailmas ja kuskil on mingi viga sees. Miks ei jõua naised sinna ükssarviku staatusesse oma ettevõtetega? Ja mis seal täpselt juhtub? Ja siis leidsin ka koledat statistikat juurde, et kogu maailmas kaasavad naisasutajad ainult 3% kapitalist. Eestis oli see number 2019 aastal 1,5% ja Kesk- ja Ida-Euroopas oli see eelmine aasta 1%. Aga teiselt poolt me näeme, et naisasutajatega ettevõtted toovad 2 korda paremaid tulemusi. Ehk siis mitmekesine tiim toob paremaid tulemusi ja see on loogiline. Aga millegipärast seal varases faasis, kus ettevõte tahab kasvada, investorid neile raha ei anna, kui naine läheb küsima. Praegu te alles kaasate investeeringuid. Kuivõrd seksikas või ütleme, soositud on see, et tullakse teie seda raha andma, et te omakorda seda naistele annaks? Et kas see on nagu hea müügiargument? Ütleme nii, et eks me oleme ka huvitavaid asju tähele pannud viimase 3 kuu jooksul, kui me oleme hakanud investeeringuid kaasama. Et loomulikult on need, kes väga toetavad seda. Mõned investeeringud on meil juba olemas, aga on ka need, kes ei saa üldse aru, et mis me siin teeme või miks. Et me oleme õppinud, et me peame seda sõnumit natukene muutma. Ehk siis, kui sa lähened väga suurele fondile ja seletad, et me nüüd investeerime naistesse, sest et ettevõtted, kus on vähemalt üks naine asutajates, nad mõistavad nagu tervikut pilti paremini ja toovad paremaid tulemusi ja nii edasi. Me hakkame palgalõhe siin muutma tänu sellele ja looma eeskujusid ühiskonda, siis neil juba jookseb juhe kokku, et nad kujutavad ette, et okei, millesse me siis investeerime, et kas need on mingid beebiriided või kas on mingi kosmeetika, et tegelikult on tegemist ikkagi tehnoloogiafondiga. Ehk siis siin me saame aru, et probleem on nagu igal pool ja see probleem jõuab meieni ka, kui me kaasame raha. Et see on niisugune raske probleem. Sa ütlesid ka, et investeeringuid kaasates olete erinevaid huvitavaid kommentaare kuulnud, et too mõned näited selle kohta. Neid kommentaare ma olen saanud suure hunniku, ma olen rääkinud erinevate naisasutajatega. Et aasta jooksul olen ma rääkinud umbes üle 100 naisasutajaga, kellel on mingis faasis startup. Ja nendest üle 100, nendest on ainult 2 naist on öelnud, et nemad ei ole tundnud, et neid on diskrimineeritud ja üks nendest mõtles, et okei, võib-olla nad ei öelnud seda mulle otse. Aga need kommentaarid on umbes, et äkki hakkate lapsi saama, et mis mees sellest arvab, kellelegi üteldi, et mis teete, imetate siin või see on ebanormaalne. Ja ausalt öeldes see innustaski meid seda fondi tegema lihtsalt nendest vestlustest. Mõtled, et meil on
Me teeme fondi, kus naised oma hea ettevõtte ja äriideega tulevad ja teavad, et neilt ei küsita, millal nad hakkavad lapsi saama ja nii edasi. Ehk siis me ei anna neile mingit eelist, me investeerime nende äriidee, nende meeskonna, nende plaanide, kõige selle põhjal, mida meeste puhul vaadatakse. Kui palju selliseid potentsiaalseid ettevõtteid Eestis on, kuhu te saaksite investeerima hakata? Sa ütlesid enne, et sa olid aasta jooksul rohkem kui 100 sellise ettevõttega rääkinud. Seda on ikka päris palju ju. Jah, me oleme, eelmised vestlused olid lihtsalt minu tutvusringkonnas, siis hakkasime otsima rohkem neid ettevõtteid ja kui me nüüd tulime avalikuks, et me hakkame kaasama fondi, siis aasta algusest peale oleme saanud üle 160 pitchi, enamus neist Eestist, aga neid ka Lätist, Leedust, Soomest, mõned Ukrainast ja see on, ütleme nii, et me ei ole aktiivselt otsinud, vaid need inimesed on saatnud oma pitchid kas meie kodulehele või siis oleme me neid saanud, mida on jaganud teised riskikapitalifondid ja inkubaatorid. Kas sa oled ise naisena selles tehnoloogia valdkonnas töötades ka kogenud diskrimineerimist? Absoluutselt. Minu puhul on see, et mina sattusin plokiahela valdkonda, kus on naisi veel vähem ja algus oli naljakas, ma mõtlesin, et lähed üritusele, et kus naised on, et mis värk on ja lõpuks enam ei olnud naljakas, kui aus olla. Et midagi kuskil jäävad naised maha sellest valdkonnast. Aga see läheb puhtalt see, et sa läksid peole ja kõik ülejäänud olid mehed? Ja siis küsidki ja ütleme ettevõtetes samamoodi, on väga vähemuses just plokiahela tehnoloogias. Ütleme väikestes tiimides, kus on kuskil 20-30 inimest, kus olen ise töötanud, olen olnud tihti kas ainus või üks vähemusest. Ja seal ongi see teema, et kuidas seda valdkonna müüakse. Siin sellest huvi tekkis alguses meestel ja see on väga, väga edasiviiv tehnoloogia, aga kuidas me seda nüüd müüme, kuidas naised seda näevad, ütleme kas pressis või kus iganes, on selline, et Bitcoin läheb nüüd kuu peale ja hakkame kõik ostma ja raketid ja mida iganes. Et kuna puudub üks vaatepunkt täielikult, siis on väga raske seda naistele nagu maha müüa. Et eks neid probleemi on igalt poolt, mõned väidavad, et asi tuleb kodust, et naistel ei ole piisavalt seda enesekindlust, aga kui sa oled naine, kes kodust sai enesekindluse kaasa ja ütled, et okei, et ma nüüd hakkan minema ja tehnoloogia mulle meeldib ja siis vaatab, et sa ei ole oodatud, siis sa tunned, et see ei ole okei ja siin peab midagi muutma. Ühe uuringu kohaselt on naiste poolt asutatud ettevõtted kasumlikumad kui ainult meesasutajatega ettevõtted. Miks seda ei ole rohkem kommunikeeritud? See on ju ülihea müügiargument. Just nimelt, see tuli ka minule üllatusena. On tehtud juba mitmeid uuringuid, viimane tehti sellise asja poolt nagu Unconventional VC ja nad vaatasid just Kesk- ja Ida-Euroopat. Nad võrdlesid tulemusi ettevõtetelt, millel on vähemalt üks naisasutaja versus kus on kõik mehed, mis on see tavaline. Ja need numbrid lähevad väga sassi, et kui vaadati 2020 aastal 1% investeeringutes kaasati ainult naisasutajatega ettevõtete poolt, siis oli 4 või 5% oli neid, kus olid mehed ja naised koos asutajates ja 94% olid ainult mehed. Ja siis nad võrdlesid seda mingi viimase 5 või 10 aasta jooksul ettevõtetega, kus on nii mees kui naisasutaja versus ainult meesasutajatega ja nende mitmekesiste tiimide tulemused olid 2 korda kõrgemad. Aga minu meelest on see loogiline ka, et kui sul on inimesed meeskonnas, kes on tulnud erinevast taustast, neil on erinevad kogemused, seal on nii mehed ja naised, nad suudavad koos paremini töötada ja nad leiavad paremini lahendusi. See on loogiline. Usud sa, et sinu fond aitab rohkem naisi tuua tehnoloogia valdkonda? Absoluutselt, sest kui me juba praegu vaatame neid ettevõtjaid, kes on meil nii-öelda pipeline'is, siis mul hakkab väga kahju, et kui mina ei saa oma fondi piisavalt kiiresti täis, siis on suure tõenäosus, et suurem osa neist raha ei saa. Ja mitte sellepärast, et nad ei ole piisavalt head. Seal on imelisi ettevõtteid, seal on ettevõtted, kes lahendavad dementsuse varast avastamist läbi masinõppe,
seal on ettevõtteid, kes on välja töötanud uue vee baasil värvi, mis ei ole toksiline, seal on ettevõtted, kes lahendavad probleeme teaduses, hariduses, no see on suurepärane ja paljudel neist on juba käive, nad teavad, mida nad teevad, aga neil on ikkagi raske raha kaasata. Kas need naiste poolt asutatud startupid paistavad ka silma selle poolest, et nad ongi natukene võib-olla pehmemate teemade ettevõtted? Ma ütleks, et üldine suund on, ma ei nimetaks neid pehmemateks, aga nad kindlasti lahendavad probleemi. Inimlikumad? Jah, nad lahendavad probleemi ühiskonnas, et olgu see siis kas keskkond, haridus, kuidas midagi taaskasutada paremini. Ehk siis see ei ole ainult, on ka neid, kes lihtsalt lahendavad ärilist probleeme. Aga suurem osa on kindlasti mingisuguse positiivse mõjuga. Liina, läheme nüüd küsimuste juurde, mis on vaatajad sulle saatnud. Ja Diana küsib, millal te olete investeerimisvalmis? Loodetavasti aasta lõpuks, et enamasti fondi kaasamine võib võtta kuskil aasta kuni 2. Me oleme tükitöö ära teinud, et me loodame, et nii-öelda see first close, mis on esimene miinimumsumma, mis meil on vaja, et alustada, selleni me jõuame kas selle aasta lõpuks või järgmise aasta keskpaigas. Paula küsib, kas plaanite ka toetada muuga peale rahastuse, näiteks pakkuda konsultatsioone tehnoloogia arendamiseks või äri arendamiseks? Jah, absoluutselt. See on ka meil strateegias suuresti sees, et me ei taha olla investor, kes lihtsalt kirjutab tšeki, vaid meil on ka suur võrgustik mentoreid, kes saavad pakkuda oma head nõud, mida need ettevõtjad peaks peale hakkama, kui neil on mingi probleem lahendada. Ja tiimisiseselt meil on ka väga erinev kogemus minu poolt varases faasis startupites, kuidas sa kasvatad ettevõtet 10 või kuni 100 korda. Väga kiirelt, siis meie tiimis on ka Rutt, tema on rohkem niisuguses korporatsiooni taustaga, juhtis ta Rimi Eestit ja oli Rimi Baltikumis ning oli ka Baltcapi üks asutajatest. Ja siis meil on Fahim, kes toob meile lauale globaalse investeerimispanganduse, ehk siis, et kuidas me realiseerime ettevõtjatele need exitid, kui nad otsustavad, et nad tahavad oma ettevõtte kas maha müüa või mis iganes see ka oleks, et viia börsile. Et seal tema täidab selle lünga. Mariann küsib, kas oled kunagi mõelnud, et investeerimisvaldkond ei sobi sulle ning mõelnud midagi uut proovida? Kindlasti, selles suhtes, et investeerimisvaldkond ei ole see asi, millest ma alustasin siis, kui ma oma karjääri alustasin. Ja naljakas, aga pigem on vastupidi, et ma noorena unistasin sellest. Ma ei tea, miks, aga väga varases noores, ütleme 10-aastasena oli mingi mõte, et tahaks olla hull investor. Aga siis see mõte kuidagi kadus ja elu läks edasi, hakkasin tegema turundusega startupides. Ja siis mingi hetk tuli meelde vana unistus ja ma hakkasin analüüsima, et miks ma sinna ei jõudnud. Ja ma ütleks, et vastus on ilmselt see, et kui sa ei näe ühiskonnas eeskuju, kes on sinu moodi, siis sa arvad, et see ei ole sinu koht. Ja see on ka asi, mida me tahame muuta, et toetada neid naisi oma ärides, kellest siis saavad järgmised eeskujud noortele naistele. Kas te korraldate ka koolitusi, kus tutvustate enda tegevusi ja investeerimispõhimõtteid ja kust saaks teie tegemiste kohta rohkem infot? Infot saab rohkem kodulehelt thebetterfund.co, mitte com. Ja me osaleme aktiivselt erinevatel üritustel, plaanis on ka korraldada enda üritusi väga varsti ja ma alustan varsti ka podcastiga, kus teen intervjuusid huvitavate inimestega ja üritame siis vestelda, et miks need palgalõhed ja probleemid tekivad ja näha nende vaatepunkte. Et külalised siis peamiselt naised ja naisettevõtjad? On naised, on naisettevõtjaid, on mehi, investoreid. Tuleb ka üks väga huvitav illusionist, et on mida oodata. On mida oodata. Aitäh sulle, Liina!